Croeso I mewn i'r gol, da ni ar y tren a'n ffordd I Driste I weld y gêm yn erbyn Bristol Rovers. Mae bron yn dolyg, da ni'n edrych ymlaen yn fawr at y cyffro. Dwi'n bod da ni heddiw, mae Ifor a Alun Owen yma, fydd arwel yn gwylio'r gêm yn y gogledd. Da ni efo'n Hatche rhwng corff. Mae Ifor yn amlwg yn excited am y gêm yn barod, ond dwi'n disgwyl am bethau mawr I ddod. Ond y cwestiwn mawr fyddwn gwylio am yr ateb I heddiw ydy dechrau tymor Wrexham wedi bod chemically enhanced, neu da ni'n gallu edrych ymlaen am rhywbeth mwy I ddod. Beth sy'n disgwyl I weld ar y cae heddiw? Wir, dwi'n gobeithio bydd y chwaraewyr hefyd. Dwi'n meddwl gan I propulsio nôl os ysdeitha. A mae'r Bristol Rovers sy'n ei tîm ar chwal chydig bach. Mae'r ffordd o'r dros dro newydd ar fel dydd Iau. Wedyn gobeithio bydd yn mathau hynny. Yn aml iawn ti'n chwarae'n ebyn tîm sydd wedi cael 3 rheolwr mewn wythnos. Ond mae gwrs y bowns rheolwr newydd yn ffactor a allan bod cael 3 rheolwr newydd wedi rhoi bownsyn o'r mwy. Ond mae'r Wrexham yn eitha da a bigo ar Wendy sydd yn eraill fel arfer. Falle ddim sy'n arbennig o greadigol, ond da ni yn solen fel arfer. Felly dwi'n eitha ffyriog, ond dwi ddim yn disgwyl gweld lot o goliau. Mae'n diwrnod glyb, mae'n so wedi bod yn wyntog, felly dwi'n meddwl bydd hi'n gêm, ddim yn gêm i'r purist, bydd the beautiful game, falle ddim yn amlwg, ond dwi'n meddwl I gael ni ennill gol I ddim neu rhywbeth felly. Dwi'n fwy ffyddiog yn y gol ni dechrau'r wsos. Mae'n mynd I ddod lawr I pwysau sgorio gyntaf. Mae rhaid I ni wedda os ysdeitha, dwi'n meddwl eith I Pennod nhw lawr os yna ni sgorio gyntaf. Bach mwy ffyddiog. Doedd I ddim yn gêm arbennig o dda nes yn cael grawnt, felly dwi'n meddwl mae'n gêm bwysig iawn, fel o'n i'n dweud, ar gyfer gweld sut mae Nadolig ni'n mynd I fynd a sut mae gwerth y tymor yn mynd I fynd. Oedd I gêm gyfartal neithiwr I Wycombe, felly mae'n gyfle I ni dod yn ôl I fewn I roi pwysau ar y ddau ucha yna, ond bydd hi'n ddiddorol gweld a mae'n siŵr gawn ni weld chydig o cochion De Cymru yn dathlu hefyd gobeithio. Bydd hi'n gweld y bêl, bydd hi'n fewn I gol. Dyma ni, mae'r tîm allan, Andy Cannon I fewn yn lle George Dobson, a dwi'n meddwl falle bod hynny'n syniad da, chydig bach mwy o gredigrwydd yn y canol. Dobson wedi chwarae'n dda, y tymor yma, ond yn fwy yn ganol cae a ddim ar y dde. Felly dwi'n eitha hapus efo hynny. Be ti'n fel am y tîm, Ifor? Ie, mae Cannon bach mwy ymysodol dydy na Dobson, dwi'n meddwl. Felly gobeithio bod ni'n mynd I fynd amdani. Di'r tywydd ddim yn greit yma, mae'n bach fel game Burton na, nos yn ôl. Dwi ddim yn disgwyl game dda. Na, dwi wedi bod yn siarad efo cefnogwyr Bristol Rovers. Ond nhw'n dweud bod, amddiffyn y tîm efo person 6 modfedd, 6 modfedd, 5 modfedd, 6 1 modfedd a 6 troedfedd. Felly maen nhw'n dîm mawr. Dwi'n gweld nhw'n cicio'r bêl yn hir. Di Wrexham ddim y tîm mwy creadigol yn y tywydd yma. Felly dwi'n disgwyl gêm anodd, falle'n cael ei benderfynu efo cangymeriad ac efo Mark Howard yn y gol I ni poeni chydig bach. Be ti'n teimlo am hynny? Dwi'n teimlo mwy positif. Eto mynd nôl at game Burton, nathon ni chwarae'r tywydd yn well na'r tîm arall a falle na ni'n neud hynny heddiw. Dwi'n gwybod, mae yna bach anrhefn yn Bristol Rovers, newid rheolwr, mae Lee Catamol wedi gadael fel yna ni'n deud yna. Mae rhaid ni fynd amdani, dwi'n meddwl, wedi'r gêm siomedig yn erbyn cael grant. Oedd ddiddorol, oedden nhw'n deud, os ydyn nhw'n ildio gol, na nhw ddim dod yn ôl, bod yr ysbryd ddim yn y tîm wedi bod yn ddiweddar. Felly, gobeithio fydden ni'n cael y gol gyntaf, mae'n wastad neud gwahaniaeth I Wrexham, ond gobeithio gweld y bêl yn fynd I fewn i'r gol,
a yr hetiau yn sefyll yn hapus heno. Wel, Sadwn di cyrraedd, dwi'n meddwl bod Ifor a Alun cwpl o peint i mewn wan, sy'n ni'n deud efo trip Cochen De Cymru. Mae gen i gig yn y galeri'n Cynarfon heno, so dwi'n gorfod dod i gogledd. A dwi'n mynd i watch yr hanner cyntaf yn y turf yma yn Wrecsam. A wedyn, mae'n siŵr Wayne Phillips fydd i yn y car ar gyfer yr ail hanner ar y ffordd i Gaernarfon. Felly, dwi wedi gweld y tîm, yr unig newid ydy Andy Cannon fewn yn y canol cae sydd yn beth da, rili. Dwi'n meddwl, da ni wedi colli rhywfaint o chwarae ymosodol. Mae o'n gallu dod â hynna, mae'n gallu dod â chwarae taclus. Fydd y tywydd ddim yn gret lawr yn Bryste fel mae Wrecsam chwaith dwi'n meddwl. So, falch o weld bod Parky jyst yn newid chydig bach i drio cael hyrwyddo bach mwy o chwarae ymosodol. Ond ni'n gwrando ar cwpl o podcasts ar y ffordd fyny, a dydy fans Bristol Rovers ddim yn hyderus iawn o'i tîm ar hyn y bryd. Yn amlwg mae gennym nhw hyfforddwr dros tro. Felly mae'n gyfle i Wrecsam, mae'n gyfle i cael 3 pwynt. Wycombe wedi cael gêm gyfartal, dim yn erbyn Bolton neithiwr. Felly Stockport a Huddersfield di ennill. So, dwi'n eitha ffyddiog, mae tîm yn edrych yn solid. Sgydri ni'n cael gol reit gynnar, dwi'n gweld ni'n curo 2-1 dwi wedi dweud. Felly, gan i weld sydd i chi. Wel, un yr un, ildio gol yn hwyr, unwaith eto, yr ail wythnos yn olynol. Mae hwnna'n sicr yn teimlo fel 2 boint wedi golli, sy'n ni dweud. Oedd Bristol yn ofnadwy o wael yn yr hanner cyntaf. A Wrecsam o wastraffus, rili, dyle bod nhw wedi rhoi 2 neu 2 gol. A fysa'r gêm drosodd erbyn hanner amser, rili, ond dwi'n meddwl nes i grybwyll os dweitha, 1 gol i ddim, yn ddim byd mewn pêl-droed, a mae'r risnau wastad yn mynd i chwarae ran yn yr ail hanner, yn amlwg mae di talu ar ei ganfed i Bryste, ond yn anffodus, mae'n teimlo fwy wrthos yma, fatha 4 pwynt wedi golli yn y 2 gêm dwytha. A mae'n dechrau mynd yn batrwm lle, dyn ni'n chwarae digon da, dyn ni'n gyfforddus, ond ddim cweit yn sgorio digon, felly dim yn disaster, ond yn sicr mae'n ganlyniad siomedig. Felly, gêm adre, Blackpool, Dydd San Steffan. Mae rai cael 3 pwynt, dwi'n meddwl, mwyn dangos bod nhw'n gallu dilifro a chwarae am y 90 munud ne. Ond cyfle di golli fod ar y brig, neu'n gyfartal ar y brig ar ddwrnod Dolig sydd yn siom, ond edrych ymlaen at dydd Iau rwan. Cyfle i gael 3 pwynt yn erbyn Blackpool. Wel, mae het Ifor yn gwiro at i lawr erbyn hyn yn anffodus, a falle adlewyrchiad o'r gêm ar ôl dechrau da. Elliot Lee'n sgorio gol arbennig o dda. Wrecsam yn rheoli'r hanner cyntaf. Dal yn 1-0, a 10 munud i fynd, a Bristol Rovers yn sgorio gol. Oedden ni wedi deud hanner amser, os na da ni'n cael yr ail gol, na da ni mewn lle peryglus. A doedden nhw ddim yn dîm da, dyna'r siom mwyaf. Ond gêm gyfartal, Wrecsam yn parhau fod yn ddi-giro, ond siom cyn Nadolig. Beth a ti'n teimlo Ifor? Bach yn fflat rwan. Mae'n siomedig ar ôl os dwytha hefyd, colli gol yn hwyr. Ddim beth wedi gwrs yma. Ac gymeriad gwiriad oedd yma. Fel ti'n dweud, oedd nhw'n dîm da. Doedden nhw'n mynd i roi ni gymaint yn iawn bwysau. Un gyda'r targed gathen nhw, a mae jyst yn, really. Ydy, pnawn rhwystredig, mae werth dweud, ond i roi cyd-destun ar bethau, da ni yma yn Hafarn y Beehive, lle ddeithon ni ar ôl gêm Barnet, blwyddyn a hanner yn ôl,
lle oedden ni yn y gyngred genedlaethol ac yn gobeithio cael allan o'r gyngred genedlaethol. Da ni dal yn drydydd yn y adran 1 a dal mewn sefyllfa eitha da, ond da ni'n dechrau gweld yr un patrwm falle bod ni'n colli cyfleoedd. Oedd i gêm ddylen ni di ennill heddiw, i fod yn onest. Wyt ti'n teimlo bod ni yn bryn o gols falle? Ddoth Elliot Lee ar ôl sgorio a Nafi, Paul Mullin yn dod ymlaen, ac wrth gwrs mae'r ffenest drosglwyddo yn agor yn y flwyddyn newydd. Wyt ti'n meddwl fydd Wrexham yn edrych i ddod â rhywun i fewn? Bydd rhaid i ddod â rhywun i fewn, achos does na neb yn edrych o sgorio, da ni'n creu gymaint o'n ei chwaith, wedyn yn yr ostion dod â rhywun i fewn, mae rhaid i greu cyfleoedd. Efo James yn y canol, da ni'n edrych yn weddol o solid, ond da ni'n colli rhywun o greadigrwydd, felly falle dod â'r lun ôl i'r canol cae a rhoi rhywun arall yn ymyl Palmer, dwi'n gwybod, ond da ni just... Does am fflach yna, dwi'n gwybod falle bod yn disgwyliadau ni ddiachel. Gobeithio efo 2 gêm adre rwan, lle ni'n gwneud pethau'n iawn. Ydy, mae gen i ni record arbennig o dda adre. Dim ond wedi cael 2 gêm gyfartal ennill y lleill. Wrth gwrs, mae'r gêm yma ar ôl gêm gyfartal yn Caergrawnt, ac oedd hi gêm lle oedd yn gyfle i ni wneud i fyny am hynny. Ond da ni dal mewn sefyllfa da, ond dwi'n meddwl bydd o'n ddiddorol gweld mae'r amddiffyn yn gry, a fel ti dweud, efo'r canol cae sgenni ar y funud, maen nhw'n amddiffyn yn dda, ond da ni wedi colli rhywfaint o fflach o flaen y gôl, felly fydd gweld be fydd Phil Parkinson yn gwneud yn y mis nesaf yn ddiddorol iawn, a fydd o hefyd yn ddiddorol gweld faint o arian mae'r clwb y fodlon buddsoddi. Os da ni'n edrych am ymosodwr effeithiol, da ni'n sôn am dorri record y clwb unwaith eto. Felly, wyt ti'n edrych ymlaen at dolyg hwyliog? Ydw, 2 gêm adre rwan, wedyn gobeithio sy'n edrych popeth yn iawn. Maen nhw'n chwarae'n eitha ddi-hyder, so dyna beth ni eisiau newid rwan. Dwi'n gwybod dan ti, ond ddim ni'n teimlo bod ni yn mynd i adal gol i mewn erbyn diwedd y gêm na, a hynny hyd yn oed yn lwcus i ennill yn diwedd. Ond mae'n nadolig, felly ydw dwi'n llawen nawr. Ydy, mae gêm dydd San Steffan, wastad y gêm awr yn Wrexham. Mae'n gyfle i ni gael buddigoliaeth gobeithio a edrych ymlaen at ail hanner y tymor. A mae gennym ni lot o resymau i fod yn ffyddiog, ond mae angen sparc. A be da ni eisiau gweld yn fwy na dim ydy'r bêl yn mynd i mewn